Vivimos en una época donde creemos que un gran líder es el que más habla, el que más aparece o el que más llama la atención. Pero este libro plantea una idea muy diferente. El buen líder o el buen liderazgo muchas veces es aburrido. ¿Por qué? Porque un buen líder no vive de discursos. Un buen líder se dedica a hacer tres cosas todos los días. Lo primero, establece metas y objetivos claros. La segunda, brinda las herramientas e incentivos a su equipo para el logro de estos objetivos. Y el tercero, realiza un monitoreo y seguimiento constante de los resultados. No es el liderazgo que aparece en las portadas de revista o en las diferentes redes sociales, no, pero sí es el que construye instituciones sólidas, empresas exitosas y equipos que realmente funcionan. Al final, liderar no es impresionar, es generar resultados de manera constante. Y muchas veces ese liderazgo silencioso es el que logra cambiar la historia. Esta es la reflexión del día de hoy, 3 de agosto, del libro Diario para Líderes.